Юбилейлар ол нәрсе үшін, юбилейлар ол елларын санар үшін түгіл. Бәлкі артқа ұрылып барап, дейдейшілер үткенде санар үшіндір. Дәке ең зұрсан дұстарын санар үшін. Әзір тұп әне. Құлайды, менің Аллаға шүкір сәкнеде де, залда да дұстарым тұп, рәхмет үшін барысына да келгеніңіз үшін. Соңғы 20 жылда әлбетте бұл нәрселерді жатып келген бүтін айда бірінші тапқыр мені 98-ші жылда келіп, бұл жырыма, бұл жырымды тәжірме етеді, міне бұл жырыма сөз жазады деп етпесе, бүтін шығырда жаза башламағанмын, болғанмынды. Әміне жылай жылдар өте тұрғаш, кітаптарда барлық мәкелді, прозадан башқа, міне бұл жұлдыз жауа деген кітабымды көрді. Қазір бұл кітап сатуда бар, мұнда келушілер менің кітабым алырлар, мұнда жырлар, шиғырлар, жолай мұнда проза әсерлері де бар. Бұл соңғы 2-3 жылда жазылған әйберлер. Бұл кітапны менің ұлым Нияз Литті тұшылығын жасады, Биосықсын жасады қызым. Алар менің туған күні мәшінді күлек жасадылар. Мен қазір бірінші шиғырды оқып кетермін. Лекін менің мұнда, білесіз ме, шоқы керақтан келген құтлау бар, бір құтлау. Менің Уфалы туғанларым, Мәскеуден, менің племянник Булат Каримов жіберген менің шешекілер, ол күшілерін тұтқарға мен қалар өздері келемеділер. Бажаныңыз таатын мен Булат Каримовы поздравление. Ож, пускай украшаем нашу сыну ваши цветы. Спасибо огромное. Можно расставить. Спасибо огромное. Вот. Они меня любят. Видите, какие камни. Я вам благодарна. Спасибо. Спасибо. Шулайтырып, ешлер үлкен сайын. Біз енді жүрсіндей заманға тұрып келдік. Әйтелер, времена не выбирает, нем живут и умирают. Шулайтырып, біз де жүрсі заманға тұрып келдік. Бұл заманда біз нәрселіп әкей уалқан қыздыр, нәрселіп тапқан қыздыр, түрлі шамлар болды. Міне біз бір орманның дүрт тегі мәші кібік бірге тәгәледік. Найле, Роза, Зәмзәмия, мен. Тәгәли-тәгәли әнші бүрдіктер фестивалінде өткердік. Зиялылар клубы, әнда жинді маман бірге барды. Түрлі шамлар болды. Балаларға шоу фестиваль үшін ауқшалар үзегінде. Баян табарға мекендік интеке шамларымыз болды. Тұл уақытта бізді дұстарымыз біздің ердерге ашықты. Үмір уақытында рұқмат оқиым. Рауи Хазіретке үмір уақытында да ердерінен ташыланғанды өзіне. Міне сұрыйлар мені. Шығыр ішік жазылар ол деп сұрыйлар. Қойсы уақытта шығыр жазылар. Міне мен жұртшы фестиваль уақытында бір үш күнен көплет шығыр жазылар мен. Жоңын қисып келесінде. Бұл оқша табыл мешай үнтігіп жүрген шақлар болғанды көресің. Қатта мен әні компьютерға да ол кетапқа да кірмеген. Біз түрк мәхлүк милет кәдемлері, шитке кейбірілік яшаген, тек ұфтан мевәлі ішлесек те, жазмыш бізіне бірге бейлеген. Біз бен өзіміздің күңгіл үшін, милет үшін дейіп яшейміз, неге қысқанырға өзімізіне, бұл бен Құдай берген күшіміз, Алла таба қызмет етер үшін, кішілер берсін Раббым бір күнем, өтер қаметі дүя, езгі қамәл керек, бары сізден шоны өтінем.